Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror mozlúm bái boináin? Onorá bála asó né? Bála tákibolla aññí hámica Allattún dua gorí, onorá yó dil kúliyóre dua goríba. Aziya eén ekkán topik loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Onorá bídiyo uwá cúru óite loi ahír foijjónto saibá, éçe mazóttu thanathaní nogoríba. Thanathaní goijjó hoódde óile onorá kissú nobuzíba. E hotálla añár adoror bóinain, adoror báiyain, onorá cúru óite loi ahíri foijjónto saibá. Cúru óite loi last foijjónto saiyó hoódde óile onorá bídiyor moksód ki de, yían onorá buzí faribá. Hoto thaim, hoto mikká onorá bekar, betailla bídiyo ókkol saiyóre thaim fas gorí felaiyó. Aziya kissú dini hotá ókkol, mozlumor fáida óde endilla hotá ókkol, sóafor niyote zodi fúinno hoódde óile, háliya kiyamotor maçor din Allaye onoráre cóñçottu cóñço zodi amol goijjó hoódde óile, Allah pak Robbul Izzote boro boro ajór ókkol dibo onoráre. E hotálla soboror sáñte fúniba, fúniyóre onorá bídiyo uwáre cíyar goríba. Ar zará néki añár bídiyo uwán sór, zibá néki Muhammod Mujib Facebook page ore onorá follow no goróde táibo, zará follow goijjó tará bekkúnore añár dilor torfóttu házar házar cúkuriya, ar añár torfóttu házar házar salam. Ar ze báiyainde bóinainde follow no goró, onorá please bídiyo, onorá Muhammod Mujib Facebook page uwáre follow gorí rakíba. Onoráttu thiañ foicá hóssa no óibo bái boináin. E hotálla aziya eén ekkán topik loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Onorá e topik kánor mazé onorár rai mocwara ki de yían onorá comment box or mazé zanai di faribá. Bálair hókum gorá, buraittú ruká. Tóile aziya main mudda óiye de bálair hókum gorá, buraittú ruká. Tóile yían ki? Aziya só, añárar maa bóinain ziíne néki Android fún loiyóre sodor bodor gorér, asu hásu gorér, boitaillai gorér, cóitainnai gorér, ziín asé, íin zodi onorá zodi deikkó de óile, onorá zodi íinoré ruikkó de óite gile, yían óiye de buraittú ruká. Bálair hókum gorá mani azanor thaim óiye, namasor thaim óiye, namas foró, Kuran telawot goró, sodka háirat goró, Romzan Córifor ruzaré dóro. Iín óilde bálair hókum, buraittún ruká. Burai mani ziín néki Android fún loiyóre Malaysia, Australia, Saudiya, Canada, Dubai, America, ziín asé, íinor mazé muúntu ai, endilla endilla ari, asu hásu, íin no gorón, íin goródde óite gile íinoré maná gorón. Yían óilde buraittú ruká. Ki hoiyé de báiyain? Yían óiye de buraittú ruká. Aziya zodi onor bóin, onor maa, añár maa, añár bóin zodi gollot hórkot gorédde óile, íin zodi añára zodi no rukír hoódde óite gile, kiyamotor maçor din añáráttu onoráttu juab diya za foribó. E hotálla añár adoror mozlum báiyain bóinain, onorá bálair hókum goró, burai dehódde óite gile íinottú rukó. Allah pak Robbul Izzote onoré, añáre, bekkúnoré sóiyire sóiyi, bateloré batel, gollotoré gollot hoibólla bekkúnoré toufik dan gorouk. E hotálla añár adoror mozlum bái boináin, onorá bálair hókum gorá, buraittú ruká, fottí ek Rohingya mozlum bái boináindottú táa foribó. Acá gorír añár báiyain bóinain onorá buzí faijjó. Allaye onorá bekkúnoré jazaye háir douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.